épisode 13, retour à Plopland. Plop-plop. Pas d'inquiétude, Plop. Quelques gouttes ne vont pas gâcher notre promenade. Plop, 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 plop. Tu aimes la pluie ? Moi aussi. Enfin, tant qu'il ne pleut pas, verse, bien sûr. Aujourd'hui, je voulais te montrer un nouveau paysage de Bretagne. Tu te souviens du bocage ? Plop, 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 plop. Oui, bien sûr. Et de ton mal de ventre aussi, à cause des châtaignes crues et de leur bogue. Comme tu vois ici, le paysage est différent de celui du bocage. Attention, Plop ! Ça pique, les ajoncs. Tu vois bien qu'ils ont des épines. Il ne faut pas les confondre avec les genêts. Ils se ressemblent, mais le genêt ne pique pas. Allez, ce n'est pas grave. Reste sur le sentier, tu éviteras de te piquer. Et ne touche pas à tout. La végétation est fragile ici. Elle a du mal à pousser. Et le vent qui souffle souvent ici n'arrange rien. Les plantes que tu vois autour de nous poussent sur des sols pauvres. J'ai appris ça à l'école. Ici, pas de grands arbres. Surtout des ajoncs, des bruyères, des fougères. Mais aussi des arbustes, comme les prunelliers par exemple. On trouve des landes aussi, ailleurs que près de l'océan. Et dans certaines landes humides, qu'on appelle des tourbières, il y a des droseras. C'est une plante carnivore. Pas d'inquiétude, Plop. Elle est bien trop petite pour nous manger. Et de toute façon, il n'y en a pas ici. Plop, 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 plop. Tu veux savoir quels animaux vivent ici ? On trouve des oiseaux, comme le busard, le faucon ou la linotte. Des serpents, comme la vipère. Et puis des insectes, bien sûr. Des papillons de nuit, par exemple. Ah tiens, on dirait que le soleil arrive. Mais ce n'est pas le soleil. Plop, ce sont tes amis. Mais comment ont-ils fait pour te retrouver? Plop. Mais bien sûr, tes amis ont entendu ton appel. Plop, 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 plop. Je comprends, Plop. Tes amis te proposent de te ramener avec eux. Et ta planète te manque. Même si tu trouves que la Bretagne est une belle région. Plop. Tu reviendras? Ah oui, bien sûr. Avec du carburant pour ton vaisseau. En attendant, je te promets de le garder précieusement dans l'atelier. Tu peux compter sur moi pour en prendre soin. Va rejoindre tes amis. Allez, merci pour tout. Merci à toi d'avoir atterri dans mon jardin. On a passé de très bons moments ensemble. D'y voir, avant de partir, tu sais ce qui me ferait plaisir ? Plop. Eh bien, que tu améliores ton breton. En breton, au revoir se dit Kenavo. Alors, Kenavo, Plop ! Plop, Kenavo. Thank you.